estás? Hoy en el Día del Amor, ¿eh? Con Hoy más en el razón. Día del Amor. ¿Sí? Con una copita de vino, ajépa, Emi, ¿eh? Mborayhu ára. Mborayhu ára, qué bien suena. Mba'éichapa pende ka'aru, ko este día jaháta jakaru. Táva San Juan Bautista Misiones-pe porque oikókuri ambue árape pe Festival del Batiburrillo, Siriki ha Chorizo Sanjuanino. Upe guare roikuaa avei mba'éichapa ojejapo ko tembi'u Paraguái mba'etéva, ha'éva hína chorizo sanjuanino. Pehechami. Mávapa ndoikuaái la chorizo sanjuanino térã chorizo misionero? Ko tembi'u hetéva ha ñanemorendyrõmbáva ñanemandu'áramo hese, ko'ýte ñande vare'árõ, heñói táva San Juan Bautista Misiones-pe familia Amarilla rogapýpe ha ojehepyme'ẽ ñepyrũ ndaje yma calesitaha rupi. Péicha mbeguekatúpe okakuaa ko mba'e repy ha herakuave ohóvo. Ko'ág̃a katu oparupiete ojekuaa ko tembi'u ha oje'use hetereígui. He'iháicha lo mitã, chorizo sanjuanino niko ndaijojahái. Sí. Ojejapo porã ha ibarato ave. Ojadecua la ñande, ñande presupuesto, la ñande bolsillo-re. Copia pero la San Juan pegua heve. Ha che nata'e nde. Ko ñembosako'i omongaru heta ogayguakuérape. Ikatúma ja'e 70% ko távapegua omba'apoha ko jepytaso porãite ha'etévape, chorizo apo ha hepyme'ẽme. Vy'aguasu rogare Festival Internacional del Chorizo, Batiburrillo ha Siriki rog̃uahẽ roñandu Don Fabio ha hembirekópe. Ha'ekuéra oguereko hógape chorizo apo guasu ha ohechauka oréve mba'éichapa omba'apo hikuái. Ko'ápe jaguereko, este es la carne de vaca. Esto es carne de chancho. Jaháta proceso-pe ko'ág̃a, ápe ñande ore rorekopa oĩ hína la producto oĩma preparado, oĩ la kure ro'o, oĩ la vaka ro'o, ha péa ya está todo procesado ya. Ha ko'ág̃a ko'ág̃a oñemezclarã ha oñemezcla la condimento-ndi, péa ko proceso ojejapo ha ojepoi chupe la condimento, pe oñembohasa akue pendéve la producto. O sea, mixto arã jepa. Mixto, péa ho mixto con carne de chancho y carne de vaca. Exacto. Elaborado higiénicamente, lo echaba la estándar Sí, sí. de calidad. Jepa. Exactamente, upéa la ocuida paitea porque es tiene que ser aseado para que se pueda vender tranquilamente. Upéa la pese porã. Pépe ko'ág̃a ojekarga aja la oñemoinge la tripa pe máquina-pe, pe, o sea pe ipíkope. Ha upépe ojagarra ojekarga la chorizo. Upépe ja osẽma peteĩ producción ya terminado prácticamente, se falta, falta atar nomás ya y después ya llevar ya en un lugar para conservar. Ko jepytaso ome'ẽ avei mba'apo heta mitãkaria'y ha kuñataĩme, ohejávo virumi oipytyvõ hag̃ua chupekuéra ojehekombo'e hag̃ua ha osẽ hag̃ua chuguikuéra kakuaa imba'eporãva. El chorizo sanjuanino forma parte de la identidad nuestra y está presente en todos los hogares. Está, también representa una importante producción de mano de obra para muchos trabajadores de San Juan y esto va creciendo cada día y gracias también al acompañamiento de los medios de prensa estamos promocionando día a día y se está conociendo también lo que es esto que es auténticamente nuestro. Marcelo, mate con la chorizo apo hasýi kuña. Ha, macha. Macha porã, sí. Pero hetápe mba'apo se ve todo el día jepa. Sí. Te ganaimi ahí de paso ko'ápe. Para estudiar. Para estudiar, sí. Para estudiar. Ruta Costa-re katu oĩ heta tapicha sanjuanino oñeha'ãva ára ha ára osẽ hag̃ua tenonde gotyo. Péicha rotopa hesekuéra ombojývo chorizokuéra ha omongaru porãvo lo mitãme umi ohasáva San Juan rupi Ruta 1-re. Sí, romba'apo, tranquilo, gracias a Dios yo no me quejo de la venta. Hay venta. Sí. La gente opyta katuete porque ho'use la chorizo. Sí, ho'use la chorizo sanjuanino. Y como yo dije siempre, parada obligatoria. Parada obligatoria, sí. Desayuno, cena, alguno merienda antes de Sí, igual, merienda, continuado. Ya oĩmbaitéma ápe ya todo cocinado ya oĩ ojy ohóva avei hína. Diferente. Ya ohopáma hína. Sí, ohopáma, je'i las 7:30 de la mañana roñepyrũma. Está la gente og̃uahẽ og̃uahẽ. Hetaiterei, sí, hetaiterei. Y sí, tradición misionera. Upearã nde la apyta ko'ápe. Ah, iporã, mba'e, va la averigua nde moõipa eju porque mombyry eju la Paraguay eju la Moõgui eju hína? Itapúa. Itapúa. Apyta katuete la Ha mba'apo. Mba'apo. Kua la chorizo ojopýta chupe ajépa hína? Así es. Ve con la chorizo la nde favorito. Sí, sí. Mandi'óre. Mandi'óre, sí. Tradicional la Misiones. Sí, sí, cada viaje ropyta igual. San Juan opyta 196 kilómetros Paraguaýgui. Ha reg̃uahẽramo reñandu ko táva porãite. Ndaikatúi nderesarái ehasa umi la chorizo caseroite. Katuete reguerahaséta nde rógape ejopy hag̃ua chupe mandi'o mimóire nde asado mboyve. Chorizo sanjuanino peteĩ tembi'u omboaguaráva sanjuaninokuérape ha hi'arire Paraguái mba'etéva.